Sari kaham jotono, jotono lamsugo kwtal video o. Tini video wngnai, tamoni bagwi video chengnai hinkhe tini wngkha norok aswk din ang nukya bo balukha, tang video khlaima jora kwrwijak. Tini ni kaisa information kha amtwi se jora kwdwkma o chwng kaisa viral video nukha, tamo hinkhe Bai Elizabeth wansa chwla bai kaijakna naimani, bo tarikh o hinkhe date o ta November ni, hinkhe o date lai thangkha. Hinkhe lai thangkha hinkhe tabuk chwng bini wedding wng paikha, o wedding ni bo sabo bai kaijakha, bo tangwi kaijakha. Bo tai Tiprasa bwrwi chwla manliya da? Hinkhe abono chwng salainai tini nongni bwskango I am Peter. Hinkhe Bai Elizabeth ni chwng agi video nai haio, Kokborok song kwbangma nai haio, gospel song rok. Abono chwng nai haimani yagulo tabuk o jora ba agi chikonsa tongmani. Hinkhe jora bo laio, hinkhe bo bo toro. Amtwi amtwi khe mamang torwi tabuk bo kuchuk saka kakha. Hinkhe ang noni example kaisa riwano, kaisa khum, jobab khum phano wngkha ta. O jobab khum amswk khe first o khe asa hoijak, mane tamo hinai khum aswk khe motom jibya kho ta. Hinkhe torte torte bo motom jibkha eba torwi logwi haikha. Hinkhe tabuk hinkhe o khum khe sabo hinkhe Bai Elizabeth. Hinkhe tabuk jobab khumrok tabuk mix wngna naio ta. Tabuk o jobab khum onyo khum bai mili mili no miliya. Abono sanai ba je jobab khum hai khe no tei kaisa jobab khum bai mili di. Eba ang no sama hinkhe nwng jobab khum twtwi tei kaisa onyo khum bai ta mili di. That means, abono ang no sanai, nwng kaisa sijak nukjak, kolok kotor wngjak o swngcharo, eba o swngchar bo mwchangwi tongmani bisingtwi nono ang sana muchungma hai se, nwng Tiprasa chwla nukliya da? Ang sana lachio bai, taphano tabuk o jorao kaham tamo, hamya tamo, nwngbo sai mano. Amtwiya da? Nwngbo sai mano bai. Kaham, ang tabuk kaisa lama himte himte wi thangphuru kaisa kua kotorma nugwi rikha. O kua kotorma o ang himte himte naikhiya hinkhe ang o hakoro kwlaiwi thwi thangnai bwlasa. Abono tabuk nwng Tiprasa chwla no khibiwi tabuk nwng wansa chwla bai kaijak phikha ta. Hinkhe nwng tamo wngkha tabuk? Nwng tabuk Tiprajwk da sala? Nwng kunu dino Tiprajwk liya. Tamoni hinbai tabuk nwng kaisa family o head of family khe sabo kwlai chwla ya da ba? Nwng chwla ni side o se ma thang sinai. Nwng chwla, nwng wngkha tabuk Elizabeth Das wngkha ta. Hinkhe aboni bagwino nwng chini ST no eba chini Tiprasa o khopjak liya. Bujina ble bai nwng, nwng bujina ble. Hinkhe abono nwng to agi ang nini gospel song rok kwbangma gan khwnai haio, nono chajago, nono hamjago. O chini bo, chini Tripura o bo amtwi khlai mankha, amtwi khlai mankha hinwi ang joto Tiprasa rokno nono ba chini Tiprasa amtwi da ba mar khe wngkha eba public barikha, amtwi khlai mankha, amtwi hinwi bui chajagwi tongmani nono. Tini o jorao nwng chini Tiprasa rokni bwkhano swbai kwlangkha. Bai, nwng o Tiprasa rokni bwkhano swbai kwlangkha. Nono chini future ni bagwi chini o Tiprasa rok nono uansuk tongmani kolok kotor khe teibo chini Tiprasa rokno sinimung riwano hinwi tabuk jorao mokolni mwktwi kwlaio ani. Nwng chwngno yakar thangkha, nwng tabuk wansa chwla bai kaijakkha. Ang bagwi no ang nono example one sawano. Thanai jorao mane khoroksa bwrwi bo bini chwla wngkha wansa chwla. Hinkhe wansa chwla tamo wngkha hinkhe o wansa chwla rok bo kaijagwi paikha, bwsa bwtwi manbaikha do, hinkhe olo bo khe tamo wngkha, o bwrwi bwrwichwk wngwi thangkha. Olo khai bo tamo wngkha o chwla bono kam se nangliya. O wansa chwla ta bini sak chwrai phuru eba senior wng tongphuru, phan seng tongphuru simi bono o wansa chwla hamjagwi kaijagwi paikha. Olo bwrwichwk wngphuru khai bono care se kheliya. Abono bai kisa uansuk di, kisa uansuk di bai. Abono nono ang sana muchungma haiya. Taphano tini ang mwchangya nini bwskango amtwi kok sanani. Taphano kubui kokno le tamo saya tongnai ba sanai. Ang bagwi tini ang o bwskango joto ani YouTube subscriber rokno eba ani YouTube big fan rokno jotono no ani khani hamjakma bai tini ang o bai Elizabeth ni kokno tini share khlaijakha. Hinkhe tai tamo sanai, bo to kaijaknai borok kaijak baikha. Kaijaknai borok kaijak baikha. Taphano bini nukhungo to ang prayer khlaio, bo kaham kwrwng khaino future o lifetime ni bagwi kaham kwrwng khai thangmanthu. Ang mo prayer khlaio. Bini life bini isa. Taphano bini life bini isa phano chini Tiprasa, chini Tiprasa rok hinkhe chajakya ta. Taphano bini life bini isa. Taphano chwng chajakya Tiprasa rok. Ang bagwi bono chajakyani bagwi joto borok rok Tiprasa rok belai khe bwkhao set bo nango tei mokolni mwktwi bo yoro. Bai, bai, nwng hai borokno ang amtwi khe thanglak hin tongmani. Chwla tini nwng emangno mukthang swlamwi direct nwng face to face phunugwi rikha Tiprasa rokno. Ang bagwi joto chini Tiprasa rok nwng kaijakmani bagwi chwng belai khe set wngkha ta uansuk. Abono nini uansukmungo nwng tamo uansugwi tongkha, chwng to sai manliya. Taphano nini bo bwkhao le kisa uansukmung tongkha, nini uansukmungo uansukmung tongkha, nwng tamni kaijakmani. Nwng kisa nini YouTube rogo phai phano nwng kisa tamni kaijakha bo bai kisa nini reason kisa saima kha hinkhe chao ta. Nwng tangwi sijak nukjak ba, bahai nwng kaijak kha bo bai. Abo kisa reason saimanna muchung sungmani ta. Bai nwng saimankha hinkhe kisa nini YouTube rogo kisa sajak di kok. Hinkhe tini bagwi amsukno bai Elizabeth to kaijak paikha, je kaijaknai borok to kaijak paikha, chwng to tamo khlai manwi ba. Taphano chwng kam hamya to chwng share ma khlai bile. Aboni bagwino tini ang nongni bwskango share khlaijago. Hwnkhe tini bagwi amsukno next video o manwi phisinai. O kisasa bai Elizabeth ni kokno samani ani sakni uansukmung twi samani ta. Hwnkhe tei bisi kok saliya, tini bagwi amsukno. Norok o kokno bujikha tongkha hwnkhe please comment bo comment khlaidi, tei like bo khlaidi. Comment is very important ani o YouTube o hwnkhe. Ang nini comment rokno skip khaiya, ang pori thanai. Ang bagwi no kisa comment khaijadi bai Elizabeth ni bagwi ta. Hwnkhe tini bagwi amsukno bye bye, malphinai next video o.